Sebelum menonton videonya, jangan lupa like, subscribe, and share videonya ke semua orang agar channel ini semakin berkembang. Enjoy and happy watching! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube Summer Farajud. Kali ini kita akan membuat konektor masker. Motifnya seperti ini. Motifnya cantik ya. Oke, kita mulai ya. Alat tambahan yang saya gunakan: satu buah benang polycherry, gunting, korek api, hakpen nomor 4, kancing, dan jarum tapestri. Langkah pertama, kita akan menyisakan 10 cm benang untuk memasang kancingnya nanti. Slip knot terlebih dahulu, kemudian buat 40 chain. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 38 39 40. Nah, kita sudah menyelesaikan 40 chain, kemudian kita tambah 6 chain. 1 2 3 4 5 6. Langkah berikutnya kita akan membuat double crochet di chain yang ke-6. 1 2 3 4 5 6. Kemudian kita skip 3 chain, 1 2 3. Kemudian di chain yang berikutnya kita buat 1 double crochet. Kemudian 2 chain, 1 2. Kemudian 1 double crochet di lubang yang sama. Kemudian skip 3 chain, 1 2 3. Buat 1 double crochet. Dua chain, 1 2, 1 double crochet di lubang yang sama. Nah, kita lakukan seperti ini sampai ke ujung. Dua chain, 1 double crochet. Kemudian kita akan membuat secara memutar. Kita buat 2 chain terlebih dahulu. Kemudian di lubang yang ini kita buat 1 double crochet. Dua chain, 1 double crochet. Cara yang sama seperti tadi, skip 3 chain, kemudian buat 1 double crochet, 2 chain, satu double crochet, skip 3 chain, 1 2 3, 1 double crochet, 2 chain, 1 double crochet. Skip 3 chain,
kemudian buat 1 double crochet, 2 chain, dan 1 double crochet. Nah, pola ini kita ulangi sampai di ujung ya. Oke, skip 3 chain, coba ini 1 double crochet, 2 chain, 1 double crochet, skip 3 chain, 1 2 3, di sini 1 double crochet, chain, 1 double crochet. Kita sudah sampai di ujung, jadi kita buat 2 chain, 1 2, kemudian kita akan slip stitch sini di rantai yang ketiga, 1 2 3. Nah, sudah sampai di sini. Langkah selanjutnya kita akan membuat di lubang ini 1 SC, 1 half double crochet, 1 double crochet, 1 half double crochet, 1 SC. Kemudian lakukan slip stitch di antara 2 double crochet ini. Ulangi, kita isi di antara ini satu single crochet, 1 half double crochet, 1 double crochet, 1 half double crochet, 1 single crochet. Kemudian kita slip stitch di sini. Kita ulangi, 1 single crochet, 1 half double crochet, 1 double crochet, 1 half double crochet, kemudian 1 single crochet. Dan kita slip stitch di antara 2 double crochet ini. Oke, kita lakukan cara ini berulang sampai ke ujung ya. Single crochet, 1 half double crochet, 1 double crochet, 1 half double crochet, 1 single crochet. Kita slip stitch. Karena ini bagian paling ujung, kita langsung membuat ring. Kita buat chain sebanyak 15 chain, 1 2 3 14 15. Kemudian kita slip stitch
di chain yang pertama. Kemudian kita slip stitch di sini dulu. Nah, kita akan memutar. Caranya sama seperti tadi, 1 single crochet, 1 half double crochet, 1 double crochet, 1 half double crochet, 1 single crochet. Kemudian kita slip stitch. Baik, 1 single crochet, 1 half double crochet, 1 double crochet, 1 half double crochet, dan 1 single crochet. Kemudian kita slip stitch. Kita ulangi, 1 single crochet, 1 half double crochet, 1 double crochet, 1 half double crochet, dan 1 single crochet. Kemudian kita slip stitch. Nah, pengerjaannya sama dengan tadi ya, kita kerjakan sampai di ujung. Dan 1 single crochet, 1 half double crochet, 1 double crochet, 1 half double crochet, dan 1 single crochet. Kita slip stitch. Satu single crochet, 1 double half double crochet, kemudian 1 double crochet, 1 half double crochet, dan 1 single crochet. Kemudian kita buat slip stitch. Dan kita langsung buat ring 15 chain. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Kemudian slip stitch di chain yang pertama. Kemudian untuk mengakhirinya kita slip stitch dan 1 chain dan kita gunting. Saatnya pemasangan kancing. Seperti biasa ya, memasang kancingnya. Baik, kita sudah menyelesaikannya dan sudah memasang kancing. Jadi motifnya seperti ini. Sekian video kita kali ini, semoga bermanfaat dan mudah dipahami ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.